Ahellil wis 94. Yeqqar: Ay Illu, a win d-ittarran ttar. Ay Ameɣlal, ay Illu d-ittarran ttar. Feǧǧeǧ-d, kker ay anezzarfu n ddunit, err i yimtkebbren akken i llan lecɣal-nsen. Ar melmi akka, ay Ameɣlal? Ar melmi akka ara rebḥen yemcumen? Ttkettiren awal, heddren s leqbaḥa, wid akk ixeddmen lbaṭel ttzuxxun. Meḥqen agdud-ik, ay Ameɣlal, meḥqen-t. Qehren wid yellan d ayla-k. Neqqen tuǧǧal akked iberraniyen, zellun igujilen. Qqaren: Illu ur ɣ-d-ittwali ara. Illu n Yeɛqub ur d-yerri ara ddehn-is. Ay ingufen n wegdud, rret ddehn-nwen s ayagi. Ay amehbal, melmi akka ara tfehmem? Win i d-ifkan ameẓẓuɣ, ɛni ur isell ara? Win iweṣṣfen tiṭ, ɛni ur d-ittwali ara? Win inehhun leǧnas, ɛni ur ittɛaqab ara? Netta d-ittaken lefhama i wemdan. Ameɣlal issen ixemmimen n wemdan, iẓra-ten belli d abbu. D aseɛdi wemdan i tettrebbiḍ, ay Illu, tesselmadeḍ-as ccariɛa-k, iwakken ad d-tesserseḍ fell-as talwit di lweqt n ccedda, asmi ara s-ɣazen aẓekka i umcum. Axaṭer Ameɣlal ur ittak ara afus deg ugdud-is, ur ittaǧǧa ara lweṛt-is. Ad d-yuɣal lḥeqq ɣer ccṛeɛ, at wulawen yeṣfan ad ddun di later-is. Anwa ara iḥudden seg yemcumen? Anwa ara idafɛen fell-i zdat n imesbaṭliyen? Lemmer mačči d Ameɣlal i d amɛiwen-iw, tilli tarwiḥt-iw tewweḍ laxert. Akken ara yiniɣ, imderkal uḍar-iw, d leɛnaya-k, ay Ameɣlal, i ɣer ttsennideɣ. Mi ara d-ketren fell-i ineẓman, reggwin-iyi, s ṣṣber i d-tettakeḍ i tferreḥ terwiḥt-iw. Ɛni yella wacu i k-icerken d leḥkem amesbaṭli, win yettɛeddayen ɣef ccariɛa iwakken ad ixdem lbaṭel? Tezzin-as i uḥeqqi iwakken ad t-nɣen. Ḥekmen s lmut ɣef win ur neḍlim ara. Lameɛna nekk, amkan-iw n lemneɛ d Ameɣlal, d Illu-yiw, d aẓru anda i ttdariɣ. Ad isseɣli fell-asen lbaṭel i xedmen, ccer-nni xedmen ara ten-isnegren. Ameɣlal Illu-nneɣ ad ten-issenger. Amin, amin, amin.